Kamu pikir penguin cuma lucu? Aks, tunggu dulu. 1. Mereka nggak bisa terbang. Tapi di air, mereka jago renang kayak atlet olimpiade. 2. Suhu minus 60 derajat? Gak masalah. Mereka punya bulu super tebal dan lemak penghangat tubuh. 3. Yang jaga telur, bukan ibunya, tapi ayah penguin. Romantis banget gak sih? 4. Mereka bisa minum air laut karena punya kelenjar penyaring garam.